Uchazwe njengomntu ebenobubele nothando kwinkonzo yesikhumbuzo sakhe uZahara nebibanjelwe eRhawutini. Uyirhoxisile incwadi yakhe yokushiya phantsi kombutho ANC uMavuso Msimang. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kabulelwa mkhuthukana nobedume ngegama likaZahara namhlanje kwinkonzo yaseRhema Bible Church eRandburg eRhawutini. Le mvume ngusaziwayo neyaphumelela imbasa eziliqelisweleke ngomvulo wale veki emva kokugula ixeshana kwisibhedlele saseRhawutini. uZahara nobekwangumbhali wengoma ebeneminyaka engama-35. Isihlobo nezalamane zithi ukhawuleze wabizelwa ngasentla besambuka. Ingxelo yalandela. Sekulelo xesha lonyaka apho abantu besiya kwiiholide zabo ezohlukeneyo kukhutshwa amagosa ezendlela kumaphondo ohlukeneyo eluqinisekisa ukuba umthetho wendlela uyalandelwa. Kulindeleke ukuba umthamo wezithuthi ezindleleni ube mkhulu ngeli xesha leholide. Kweli xesha lonyaka umthamo wezithuthi uyenyuka ngokuthe chu. Apha eFreyistatha isebe lezothutho nokhuseleko loluntu lithi liseke isicwangciso abangenakusichaza esidlangalaleni ngeli xesha leziyunguma. We are also going to change even the times because we have realized that people are targeting 6 o'clock to 4 o'clock that will be having traffic officers. Now we are going to change the schedule, and this is what we agreed upon, that we are going to change even the schedule of traffic officers on the road. Kwelinye icala kwalapha eMpumalanga kodwa eMbombela ukuqhuba ngokungakhathali, ukuqhuba phantsi kweempembelelo zotywala nezithuthi ezingekho semgangathweni akusayi kunyanyezelwa. They must ensure that their cars meet all the necessary standards when they come to this province, because if they don't, they must know that we are going to put their car in a special place. Kanti kumasipala iNelson Mandela Bay amagosa ezendlela amisa izithuthi eqinisekisa ngokhuseleko. Silapha ke sijongene nokulwaphulo mthetho ezindleleni, ukuchekisha i-firearms ezingekho semthethweni, ukuchekisha i-suitability yodriver abaqhuba imoto ngaba balungele oko na. Okugqibela ukuchekisha basuka ngaphandle bangakho semthethweni bangabe basebenzisa le ndlela apha eAtto Road. Kusenjalo kwalapha eMpuma Koloni eMakhanda isigwebo sokudelelwa kwesicelo senkundla inkampani yebhasi Intercape ngokuchasene namapolisa nesebe lezothutho siza kuvakaliswa kwiveki ezayo ngoLwesibini. Le nkampani ityhola ngelithi kukhona ukusilela kukhuseleko lwe-Intercape abasebenzi bayo nabakhweli kwiziganeko zobundlobongela. Inkampani yebhasi ijongene nohlaselo ingakumbi eMpuma Koloni. Usekela mongameli wombutho wamaqela ANC uba uMavuso Msimang ukurhoxisile ukushiya kwakhe kwiqela elilawulayo le-ANC. Eliqela le-ANC langenisa incwadi yayo yokushiya kwi-ANC kusosibajikelelo walombutho uMnumzana Fikile Mbalula kule veki iphelileyo. Lityhola i-ANC ngezityholo eziliqela neziquka ukungazimiseli ukohlwaya amalungu ayo angaziphathi ngendlela efanelekileyo. Kwingxelo ekhutshwe namhlanje i-ANC ithembise ukunika ingqalelo izikhalazo zosekela mongameli wombutho wamaqela e-ANC uba uMavuso Msimang yavuma nongawaquki kuluhlu labagqatswa abo babandakanyeka kwikomishoni kaZondo nabanamagama angekahlanjwa ikomishoni ye-ANC ejongene nokuziphatha. Usosiba jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula uxolisile ngentetha zenzileyo nebezingathi zimtyhola ngokufunjathiswa kaMsimang liqela elitsha lezopolitiko. Kungoku nje okaMsimang ubuyele kwakhona kwi-ANC emva kwentlanganiso phakathi kwakhe nokaMbalula nebanjwe ngoLwesibini kule veki. Achithiwe onke amatyala ngakuVeronica Mente we-EFF kodwa ugxa bakhe uNaziye Paulson noKhanya Ceza bayalelwe ukuba baxolise kumongameli Cyril Ramaphosa kusomlomo weParliamentary uNosiviwe Mapisa-Nqakula nakubembeli. Kananjalo baza kunqunyanyiswa inyanga ngaphandle komvuzo. Ikomiti yeParliamentary ejongene nenkqubo yoluleko yalamalungu mathathu e-EFF isamkele sisigwebo.
amatyala abangumvuka emva kwesiganeko sanyakenye apho kwakubuzwa imibuzo mongameli. Namalungu epalamente mathathu ebejamelene namatyala ukungathobeli ipalamente nelokudala mbhodamo kule ndlu. They certainly took part in the disturbance. The disturbance and the disorder, from what we heard in Mr. Caso's evidence, it delayed the proceedings for almost an hour. I-EFF ivakalise inkxalabo ngenkqubo ethi ibe nomkhethe ke noko. Can we genuinely say this committee will apply its mind independently against my members, or will they follow political line of dealing with EFF members, quote unquote? Ikomite ejongene nenkqubo yezoluleko epalamente iphefumle ngesi sigwebo ngelithi mayithotyelwe imithetho epalamente. The Speaker, in terms of the Powers and Privileges Act, in terms of the parliamentary rules, has the authority to issue an instruction. And if one refuses to obey that instruction, to my mind, one is in contempt of the rules of Parliament. We have rules that our kids and all of us follow in our own homes. So as leaders and members of Parliament, we are expected to uphold the dignity and the decorum of the House. Kanti ke lamalungu epalamente kudingeka exolisile ngoFebruwari kulo nyaka uzayo phambi kokunyanyiswa kwawo ngoMarch. Ikomiti iza kwamkela ingxelo yayo ngalompa phambi kokuba yoyithi thaca ipalamente ukuze ipasiswe. Inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal noMusa Dube-Ncube ithi yanelisekile inkqubo eyenziweyo kuzokuthi gangoku yokuqinisekisa ukuba indawo zokuqubha zinamanzi acocekileyo. Ethetha kunye nentatheli emva kwentlanganiso yebhunga likarhulumente wephondo, le nkulu baphathiswa ithe avuliwe kwakhona amanye amanxema athandwa kakhulu luluntu. Ebutsheni bale veki isixeko saseThekwini sivale ilwandle ezintandathu ezaziwayo ngenxa yezinga eliphezulu le-ikhola emanzini neliluphawu lokubakho kwelindle. Isixeko saye sathi oku kudalwe yimvula emandla ethe gqolo kweli phondo. Njengoba kusondela isikhathi sokuncebeleka ngamaholide, idolobha laseThekwini lisaqhubeka nokubhekana nenkinga yokungahlanzeki kwamanzi emabhishi. Kusukela ngezikhukhula zonyaka odlule ezalimaza ingqalasizinda ethutha indle namanzi, lokhu kwaholela ekutheni ulwandle lube namanzi angcolile nokwenza ukuthi kuvalwe ukuphinde kuvulwe izindawo zokubhukuda, kanti nengqalasizinda endala kukhalwa ngayo eThekwini. Lokhu kugcina kuphazamisa nemboni yezokuncebeleka. uDube-Ncube uthi ithimba lezisebenzi zomnyango wezindaba zemvelo uzolekelela umasipala waseThekwini. Sitholeke nombiko mayelana nama-beach ukuthi akulindele ukwamukela abavakashi abazobe besivakashele lapha KwaZulu-Natal, lapha eThekwini nakwamanye ama-beach, okuwukuthi sijabulele-ke ukuthi ema-beachini awu-23 esinawo, awu-20 njengamanje avuliwe, ahlanzekile, alindele ukuthi abavakashi bafike ngobuningi bawo. Khona manjalo uDube-Ncube uthi udaba lomthetho ngohlelo lokudla kwezingane esikoleni lusalungiswa. Njengamanje bakhona ke abaqhubekayo nokuthi bathenga ukudla bakulethe ezikoleni kuphekwe, and umsebenzi wakhona uhamba kahle kakhulu. Lolu hlelo luhlomulisa abafundi abangaphezulu kwa2 million esifundazweni ngokudla ezikoleni ezingaphezulu kwa5,000. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Kwalapha ezindabeni bashiyeke bebambe ongezantsi abahlali baselibode eMpuma Koloni ngokubulawa ngokungenalusini kwenkosikazi nekutyholwa ngokuba ibulewe sisinqandamathe sayo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sibulisene kwabo basandula ukungena siniphathele izindaba sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Ukanti ke uyakwazi ukuzifumana izindaba kuphela nje kwazi kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe.
Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kabulelwa mkhuthukana nobedume ngegama likaZahara namhlanje kwinkonzo yaseRhema Bible Church eRandburg eGauteng. Le mvume ngusaziwayo neyaphumelela imbasa eziliqeliswe ke ngomvulo wale veki emva kokugula ixeshana kwisibhedlele saseGauteng. Silumkisa ababukeli abanenhliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Banxunguphela abahlali basethembeni elibode eMpuma Koloni ngokubulawa ngokungenalusini kowasetyhino neminyaka engama-35 ubudala ekutyholwa ngokuba ubulewe sisithandwa sayo. UNombeko Thobinja ugetyengwe wabhubha umzimba wakhe wanqunyulwa waphoswa kwizindlo zangasese ezahlukeneyo ezijikeleze ilali. Amapolisa abambe umrhanelwa. Amapolisa nabahlali bephantsi phezulu bekhangela zonke izindlu zangasese apha elalini. Nanjengoko umrhanelwa kutyholwa ukuba uzivumele ngokwakhe ukuba umbulele waze wamxhaxha amalungu omzimba wawatyala kwizindlu zangasese ezingasetyenziswayo kule ilali. Kungoku nje lo mrhanelwa ungapha kwesisele. Wathathwa wasiwa kulaa ndawo inesandla, wafike ngoku wabala waxela uba hayi wambulala wamcwiya. So ezinye iiphatsi ke ngoku zisetoilet, saya kulenye itoilet eyokuqala, siye safika kuloo toilet asafumana nto. Saphinde saphuma saya kwenye itoilet futhi ebesikhombise kuyo, safike kuyo isandla esi sisiphethe. Xa sifika kule toilet safumana imilenze emibini eyifake etoilet. Wayithatha lo milenze wayikhupha wahamba nayo, seza kokwabo wabesithi ezinye iiphatsi zikwenye itoilet futhi asifake kule mizi ngahlali bantu. Abahlali kulo mmandla badandathekile ngokubulawa ngokungenalusini kwalo wasetyhini. Kungoku nje bafuna umthetho udlale indima yawo. Amalungu osapho lukamrhanelwa athi nawo akhathazekile yaye iyaqaleka ukwenzeka into enje kule ilali. Sibuhlungu ngalo mntwana, sibuhlungu ngale nto asenzele yona. Sibuhlungu ngendlela engendinganawibalisa. Kubi nje kujalile walapha elalini ngathi ndiyafika. Umrhanelwa kulindeke ukuba avele kwiinkundla zamatyala ngekudala. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC elibode. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kabulelwa mkhuthukana nobedume ngegama likaZahara namhlanje kwinkonzo yaseRhema Bible Church eRandburg eGauteng. Le mvume ngusaziwayo neyaphumelela imbasa eziliqeliswe ke ngomvulo wale veki emva kokugula ixeshana kwisibhedlele saseGauteng. uZahara nobekwa ngumbhali wengoma ebeneminyaka engama-35 isihlobo nezalamane zethu ukhawuleze wabizelwa ngasentla besambuka. Kukhaliswe ingoma uninzi esele lizixolisa ngazo kweli nxeba linzulu lokushiywa ngubulelwa mkhuthukana nobesaziwa njengoZahara xa bekuza kuqala inkonzo yakhe yesikhumbuzo eGauteng. Injongo kaZahara ibabazwe ngabaninzi njengebiyo yokuphilisa izizwe ngezizwe. Luvakalise unxunguphalo usapho lukaZahara nanjengoko ilixesha leziyunguma apho ebeza kugoduka enjenjeya ukuhlalisana nabo ngokuqhula. Obethethela usapho uvakalise umbulelo ngamazwi obulumko aphokozwa phezu kwabo phantsi kweli lifu libagubungeleyo. Family at the moment, there's nothing that makes sense at the moment, but whatever that you are doing, the words of wisdom that you have shared to us thus far, we really need them. We appreciate. Omnye wabaculi uNathi Mankayi umbalule uZahara njengohlahle indlela yabaninzi ukuba bakhuthazeke kwicandelo lomculo esoleka ngobudlelwane bakhe noThixo ebebuliqilima. Silapha nje kungenxa yakhe uZahara usivulela indlela. Sisenza lento siyenzayo nje sikhuthazwe nguye. uZahara bethanda kakhulu uThixo ebekholwa kakhulu kuThixo. Busithi mawusiya kuZahara uyomqinisa ibe nguye ozawuqinisa wena. Obengumbhexeshi wale nkonzo uNathi uthe nokuba kubuhlungu umbulelo ngobomi bukaZahara umelanga kulahlwa nanjengoko kukhunjulwa ubulelwa ogama lakhe lintsingiselo ikukubulela. KwaXhosa ubulelwa signifies a state of thankfulness.
a state of gratitude. We're here to celebrate Ukufumana and to thank her for everything that she has done for us. Ngumyeni kaZahara uthe wohlala emkhumbula nanjengoko weza nenguqu kwingqiqo yakhe ngothando. I will forever cherish all the moments I got to spend with you. When we first met, you took me out of a deep, dark place, and you restored my faith in love again. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane umbalule njengoba nesipho besintama ubutshantliziyo nobuthandazwe. Ukanti isingcwabo sikaZahara sakubanjelwa kokwabo eMpuma Koloni ngomgqibelo we-23 kaDisemba. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Omnye wabatyholwa ababini abajamelene namatyala othutyeziso lwabantu eKimberley kuMntla Koloni ukhutshwe ngebheyile yama-5,000 logama omnye evalelwe lugcinweni. Esi sibini sivele kwinkundla kaMantyi kulandela ukubanjwa kwaso kule veki iphelileyo sityholwa ngokuhamba nabantwana abali-14 abangenaziqinisekisi. Bangaphandle kweli ominyaka i-41 nona-46 kutyholwa ukuba bebekwihambo ngebhasi besuka eRhawutini besingise eNtshona Koloni ngethuba amapolisa ebabamba eKimberley emva kokulunywa kwawo indlebe ngumkhweli othile kule bhasi. Kulandela uqoqo abantwana bafunyaniswe bengenamigodlo naziqinisekisi. Isithethi segunyabantu lezotshutshiso kuMntla Koloni uMujalefa Sinokwatsane uthi ibhinqa eliminyaka i-40 nomvo liselugcinweni de kube yile veki ezayo xa lifaka isicelo sebheyile. State did not oppose his bail application because through the investigations that are led by the Hawks, we were able to ascertain that he does have the documents, valid documents, to be in the country. And also, he has a fixed address where he will be able to be traced to come back in court on the 12th of February for continuation of the matter. When it comes to accused number 2, unfortunately, her bail application has been postponed to the 19th of December for formal bail application, because there are discrepancies when it comes to her papers, and also her address can be proved at this moment. Baminyaka iphakathi kwesithandathu kuya kwi-14 obudala bagcinwe endaweni ekhuselekileyo. Amanxwema kwidolophu iGeorge neMossel Bay kummandla weGarden Route eNtshona Koloni ngamanye akumgangatho phezulu kweli, kwaye abasemagunyeni kwezidolophu bathi bakulungela ukwamkela abatyeleli. Oku kulandela isaqhwithi ngoSeptemba esathwaxa unxweme lweli phondo. La manxwema alahlekelwa sisigidi seerandi kumonakalo. iHeralds Bay iyeyona ithwaxeke kakhulu. Inkqubo yolungiso igqityiwe. Kwinyanga ezintathu ezigqithileyo olu nxweme lwathwaxa ngamaza ayelwatyuza. Konakala izindlu neziseko zikamasipala. Umasipala waseGeorge uchithe ngaphaya kwezigidi ezine zeerandi ukulungisa amanxweme nathe aphinda awongwa ngeflarha luhlaza okwesibhakabhaka. Silungise udonga oluwileyo lwaseHeralds Bay, salungisa iindlela ezikhukhulisekileyo nezonakeleyo, kuye kwabuyiselwa umgaqo wabahambi ngenyawo, siye sapeyinta kwakhona iindawo zokumisa izithuthi. Ulungiso lokugqibela olusaqhubayo lulwakhiwo ngokutsha lwebhulorho eyathi yakhukhuliswa ngamanzi eHeralds Bay kunye nolungiso lwechibi lokuqubha. Ngamanxweme ali-10 kulawa ngama-26 awachatshazelwa yile mozulu eMossel Bay. Umasipala walapha uchithe ngaphaya kwezigidi ezintathu zeerandi ekulungiseni iziseko. Kungoku nje nawo akulungele ukusingatha abatyeleli. We've managed to complete most of the work, especially among Donna Bay, Diaz Beach, we also at Glentana, those beaches, and of course our famous blue flag beaches. Sele kutyalwe abahlanguli baselwandle kumanxweme yenqila yeGarden Route uqinisekisa ukuba abantu bakhuselekile ngelithuba leziyunguma. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Masixha kuloo ndawo sibulele ngokusibuleka indlebe sinikhumbuza sangomso indaba sizanoxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.
Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu athanda bamahla amathuba emvula kwindawo ezisempuma uqala phaya eNorthwest ukwehlele eFreystata elisuthu kwindawo eziphakamileyo empuma koloni ngokunjalo naKwaZulu Natal kungenjalo ngamathutyana nje angephemvula alindelekileyo phaya empuma koloni kanti kwimimandla esentshona sawubona kaloku nanke umsingo moya obandayo uxananazile pha kumzantsi ntshona welizwe dala ke nje ezantshizane ezithe qa kwindawo zigudlunxeme olusemazantsi ngomsoke mbukeli lamsingo moya obandayo uyayishiya indawo futhi ke akho kwamvula zilindelekileyo kwimimandla esentshona kodwa ke ngamafu kwindawo ezininzi empuma mbukeli asemahle kakhulu amathuba emvula kwindawo ezikumntla mpuma welizwe ukuyokuchopha kwindawo ezigudlunxemelwa sempuma koloni kanti ke kwindawo sembindini pha empuma koloni ngokunjalo nakwimimandla esentshona siyabona into bazintshizane nje ezithe qa ezilindelekileyo yabongozwa ke iSouth African Weather Service into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla futhi ke zingahamba nawo nomoya ngamandla ezilindelekileyo ke kwindawo ezisembindini welizwe ngomsombukeli masijonge ke into ba amaqondo wona okutshisa sibeka phina ndingatsho ndithi noko lihlizulu empuma koloni amaqondo abetha phaya ko11 ekaladokhwe ngu12 ekomani ngelixa silindele u15 phaya eGauteng 18 eliphalale kanti ke kwindawo ezisentshona nakhona sabona into ba amaqondo athanda baphantsi eSutherland ngesihlanu ngelixa sisithoba eCalvinia 15 olindelekileyo eUppington ngokunjalo naseKimberley kanti ke ngomsombukeli thanda ukuphole Kapa lodumo ngo23 kodwa kathathisa amaqondo ngamashumi 30 evostile ngokunjalo naseFredendal kuyatshisa ngo34 eUppington kanti ke lihlizulu ngo25 eRhafu thande kuba phansi nakwamaqondo ngo19 ekomani kamnandi mawethu